So, Captain 6, und wir dann jetzt Panzerfahren. Respekt. Ja, Mann, ich kenn mich aus. Ab geht die Party, die Party geht ab. Kann ich sagen. Can't say you're a bad driver. Where did you learn? That's none of your business. You're a good soldier, but one hell of a miserable man. I've never much cared what the common herd think of me. Hell, we'd both be thrown out of charm school. But I'm happy to have you along, Jonas. Need every pair of hands I can get. I'm not here to help you. I just need to get to the fortress as soon as possible for all our sakes. With Field Marshal Menge, I can finalize the vaccine, stop this disease from spreading. So, you're a doctor, huh? I'm a scientist. I know how complex the tools of warfare can be, and what people will do in the name of victory. Now, wait a minute. Let me get this straight. Are you saying somebody's spreading this plague deliberately? I already have proof. Now I need to find a way to stop it, perhaps even turn it against its creator. Damn. You realize what you're saying? You're just as crazy as the madman who started all this. I'm saying I'll do whatever it takes for my people to win this war. This truce between us ends when we reach Fort Stern. It's a deal. You know, I almost forgot we could be fighting against each other someday soon. Don't you think that's sad? In war, there is no place for emotion. However, I do admit, you are a good soldier. Hey, if I spot you on the battlefield, you want me to miss? Fortunately for you, I won't be joining the regular troops. I did my time in the past. I was a soldier before you were even born, boy. Were those ancient Greeks as deadly as they say? Hey, friends. Hey, mi Freundin. Also, vom Panzer bin ich überzeugt. Ja, genau so. Bei der Gurken jetzt. Bin ich dumm oder was? Wo hin? Oder do oben? Direkt da. Alter, wir fahren jetzt. Wenn die drunter oder die? Oben do. The enemy is attacking! Linker Mann. Ist ein Reservepanzer, oder? Sieht aber aus. Alter, da unten noch, geht fix. Vollgas voraus. Jawohl. My crew. Super. Damn it. Jetzt geht's dann hin. They were good kids. Casualties, a necessary factor in victory. Im Grunde kann ich mit dem Bot nix aufhalten. Theoretisch. Alter, wer gehört? Ey, du bist Nummer. Raw flesh everywhere I look. So, wir müssen jetzt wahrscheinlich dort, oder? Geht aber aus. Haben die Flagge gehisst? Da war der Raketenpanzer. Ja, bist du auch noch da? Komm mit erhobenen Händen raus! Ein gepflegter Arschtritt. Okay, los, so blöd. Granate von drum. Scheiße! Alter, scheiße, wie immer. Da ist er! Alter, wo war das? Haben die Plasmaknarren? You will die! Eindringling! Ne, Pickelhaube, brauchst du nicht. Er hängt am Geländer. Stay and fight! Schnell! Jawohl. Scheiße! Alarm! Pass auf, da ein Schalter. Warte mal. Was gibt da drin? Haben sie einen geilen Ofen, gell? Granaten, Packerl und ein Ventilator. Pass auf, egal was kommen mag, ich bin ausgestattet. Jetzt gibt's keine. So, Kameraden, da rinnt das Blut. Mehr Secrets. Leg mich hin, du. Und der aktiviert mir jetzt die Tor. Aha. Die Leute, wir müssen wieder zurück. Wir müssen auch zurück. Zurück in die Hölle. Ich glaab, der will mi bedienen. Oh, ja. Hey, oder was? Sehr fix. Freund der Nacht. Abtreten. Mag wetten, der macht des grad zwatmal. Panzer, ich komme. Den geb ich gar nimmer her. Mit dem flieg ich durch des restliche Spiel. Der jammert. Ja gut, die werren kemmen, gell? In großer Überzahl. Da hab ich aufgemissen. Und Kumpel, bist bereit? Abfahrt. Der reist wieder mit dem Panzer. Ah ja, wir sind durch. Der Typ mit dem Rollstuhl, der drückt oder was? Oha. Ja, dann Bruder. Da gib mal Autobahn. Wir checken ein. Going on foot will make things even harder for us. Was sagt er? Da steht im Schacht. Er zuckt noch. Jawohl. Da, so, mein Bruder, du kannst aa e bissel ballern. Wenn du schon Knarre hast. You will die! Stand and fight! I'm covering you! Ja, Buam, da gibt's die Hauptstadt. Hier, die oben immer. Ja gut, wenn der nicht is, dann weiß ich aa nicht. Ja, der wieder rennt wo? wollte nicht mal ballern. Hummi geht drauf. Was ist der Plan? Pass auf, zwei große Knarren. Ja, man übertreibt es. Wer grunzt? Weiter, weiter geht's. Den do eingenogelt. Defend this location. Oh, Scheiße. Runde Bossfight. Warte mal, keine Kugel mehr. Pass auf, dann nehmen wir mal die Gewehrgranaten. Welche ballern können. Da fliegen die Haxen rum. Voll. Ja, er lebt auch noch. Ein bisschen. Über die Granaten ist er da raus. Und Leder. Bin ein bisschen beschäftigt. Mit der Bogenleder. Betreibt Lehrhüt. Okay, fix, ich seh da nichts mehr. Kuckuck. Ich glaub, ich werd mal Zeit dafür. Hey, Big Boy. Ey, wenn die dich schön hatten, dann kannst du ihn erledigen. Ey, mir dazukommen. Oh Baby, ich glaub, der war gut. Aber nicht für mich. Oh, Scheiße. Ausgenockt.